Gelebilir miyim? Günaydın. Ya benim oğluşum uyanmış mı? Ne o? Ne o? Şu. Bu arada da buna taktı. Şu. Babacığım hadi herkese merhaba de. Kurban olurum yaradan. Kalk. Anne mutfakta. Kahvaltı hazırlıyor. Kardeş de annenin yanında. Annenin yanında. Hadi kalkalım mı artık? Vik vik vik. Evet, sabah rutinimiz önce Eymen burayı kaldırıp altını değiştiriyoruz. Sonra elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Kremlerimizi sürüyoruz. Ve kahvaltı zamanı. Hop. 2 3 küçük.
İçelim anne. Aferin. Aferin oğluma. Hadi oyun oynayabilirsin. Gel yardım edeyim mi sana? İlaç değil mi? Şırınga var. Ne güzel içtin hadi. Evet Eymen, sarı daire neredeymiş? Bakayım, bakayım sarı daire mi o da? Aferin. Gençler, ben Mihroş'umla beraber çıktım. Kızım. Ne yapıyorsun sen? Sultanımın biraz başı ağrıyordu. Dedim sen dinlen. Eymen Buğram da uyuyordu. Öğlen uykusuna yattı. Ben de kızımla beraber Kaju'yu bizim, dur bakayım güneş çok çarpıyor, hayvan hastanesine getirdim. Veteriner sağlık merkezi. He? Ya bizim Kaju bu aralar yavaştan kızansamaya başladı. Onun için kısırlaştırılmasıyla alakalı hocamızla görüşmeye geldik. Şimdi kontrolleri yapıyorlar. Bakalım sonra hocamızla görüşeceğiz değil mi kızım? Sen nerelere bakıyorsun ya? Hadi gel. Gel ablanın yanına gidelim hadi. Hadi. Evet, Kaju 9. ayın 8'i doğdu. Mihra Aksam'da 26'sı doğdu. Yani o senin ablan. Kızım benim. Sultanım da bu ayın 19'u. Ne güzel bir ay bu ay böyle. Hep doğum günleri. Hadi gel babacığım içeri doğru geçelim. O nasıl bakış öyle? He? Tam içeri giriyorduk, hocamız geldi. Dedi rahat olun dedi, bekleyin dedi. Kan alacağız, bakacağız dedi. Onun için böyle dışarıda temiz havada bekleyelim değil mi kızım? Ha? Ne canım benim? Oyuncağınla mı oynuyorsun sen? Herkese merhaba arkadaşlar. Hiç böyle konuşmadım sanırım ben kameraya ya. Vallahi sabah kalktık, kahvaltı yaptık, çocuklarla vakit geçirdik. Aslında bugün elektrikler gidecekti. Yani bize dün haber geldi. Sabah 9'dan 4'e kadar falan elektrik kesintisi olacağına dair bir haber gelmişti. Allah'ım saat 9'a kadar aman kahvaltıyı yapalım, aman işleri halledelim dedik. Sonra dışarı çıkacaktık. Ama sonra vazgeçtik. Yani baktık elektrikler gitmiyor. Hala da gitmedi bu arada. Saat şu an 2 ama hala duruyor. Ben de şimdi bir su koydum. Hemen buraya hemen mantı yapacağım. Uyuyor o. Burak da Mihroş da çıktı. Bizim Kaju malum şeylere girmeye başladı arkadaşlar. Ve onun için bir randevu aldı. Bir veterinere gidecekler. Kargo gelmiş, beraber açalım dedim. Ben hiç böyle kargoları beraber sizinle açmıyorum. Şöyle. Umarım hepsi sağlam gelmiştir. Ay sanki sağlamlar. Ay çok güzeller. Evet. Ben böyle baharatlıklar buldum arkadaşlar. Bayıldım. Kullanması çok rahat. Şöyle.
Evet, bakın bu şekilde kendime baharatlıklardan aldım. 24 tane aldım. Bayıldım. Bunların üstüne işte eve geçince yazılar falan düşünüyorum. Sonra bunları böyle yan yan dizmeyi planlıyorum. Çok güzel olacağını düşündüm ama bakalım şimdi hiç kırık var mı? Ya bir kırık bile gelmemiş. Hatta şimdi şunu da bir açayım. Bakalım. Çok güzel, zarif duruyor. İnce bir cam arkadaşlar. Böyle yemek yaparken içinden almak çok iyi olur gibime geldi. Öyle zorlamıyor da kapağı. Hani vakum kapağı ama açarken daha rahat açıyorsunuz. Benim evde mesela şeyler var. Göstereyim size onu. Şunlar var ama açması o kadar gıcık ki arkadaşlar bunlar. Çok güzeller. Yine aslında açılıyor ama bunun kadar rahat değiller gerçekten. Bunları da şey diye düşündüm. Bütün o pasta malzemelerimi işte falan koyarım diye düşündüm. Ama baharatlarda gerçekten bunları her çıkardığımda gıcıklanıyorum. Şöylesi bir de böyle ucu böyle ince işte biraz daha yayvan olan böyle dökmeliklerden almıştım ama o dökmelikler işte yemek yaparken kullanınca hep ucu biliyorsunuz mesela tuz döktünüz ucu böyle tuz kalıyor. Yemeklerde o yüzden bunları kullanacağım. Onları da farklı şeylerde işte hani normal bir şeyler yaparken kullanacağım. Böyle ayarladım. Çok hoşuma gitti ama ya bayıldım. Size de eğer ki hala indirimdeyse linkini bırakırım. Böyle çok hoş duruyorlar bakın. Neyse ben şimdi bunları kaldırayım. Eymen uyuyor daha dediğim gibi. Bir yandan hızlı bir mantı yapacağım. Ondan sonra Buraklardan falan haber beklerim. Öyle yani. Evet, kajumuzun bazı değerleri düşük çıktı. Onun için bugün ameliyata alınamıyor. Hocamız bir jel verdi. Sabah akşam onu kullanacağız. 10 gün sonra tekrar getireceğiz. Ama tabi bu süreçte kızamsamaları çok fazla artarsa hocamız dedi ki tekrardan getirin bakalım dediler. Öyle. Kızım, şimdi kajuyu eve bırakmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, minnoşlarımın mantıları hazır. Şöyle Eymen Buğra'ma direkt salçalı yaptım soslu. Yanına yoğurtla beraber yiyecek. Mihroş'uma da soslu ayırdım. O da yoğurtla yer diye düşünüyorum. Ne oldu? Evet kuzuma. Peki şimdi yiyeceğim ben. Bakıyor zaten öyle ağız hareketleri yapıyor. Seni gidi seni. Evet. Evet. O zaman benim minnoşlarıma afiyet olsun. Evet geldik şimdi en güzel işe dermişim. Çamaşır katlamaya. Bu arada yatağı aslında sabah topladım. Öğlen çocuklar yatınca bir bozuk ben de yatayım dedim. Bir uzanmıştım falan. O yüzden şu an bu şekilde duruyor ama olsun bir şey olmaz. Şimdi ben hızlıca çamaşırlar çıktıkça yapacağım. Çünkü biriktirince de inanın yapasım gelmiyor. Yani birkaç böyle posta birleşince insan gözünde büyüyor. Gerçi o zaman da katlayınca inanın o kadar hızlı bitiyor ki sonradan diyorum ki niye bu kadar kendine işkence etti. Neyse. Şimdi hemen şu çamaşırları da katlayayım. Eymen bu arada hala uyanmadı arkadaşlar. Mihro şu an öğlen yemeğini yiyor zaten. Ben de böyle çamaşırları hızlıca halledeceğim. Sonradan rahat olurum. Sadece şimdi kurutmada renkliler var. Onlar da bitsin. Onları da sonra katlarım. Yani daha şu an kuruyorlar. Ondan sonra benim haftalık çamaşırlarım bitmiş olacak. Şöyle büyük parçalar olunca da çok hızlı bitmiyor mu bakın. Şöyle. Evet. Şimdi hepsini katlayayım.
arkadaşlar Mihroş'umun uykusu geldi. Onun için onu yatırdık. Ve oğluşum uyandı, mantısını yedi. Beraber çıktık. He babam. Eymen Bura. Herkese merhaba de. Şimdi önce bir arsaya gideceğiz. Birkaç iş var, onlara bakacağız. Ondan sonra da oğluşumla beraber takılacağız inşallah. Birileri uykudan uyandı. Uyandın mı sen? Baba abiyle çıktı. Çıktılar, evet. Ay şu saçlara bakın, yeni uyandı ya her yer. Her yer böyle bir şey olmuş ya. Aa. Mihra. Biz çalkalıyoruz, çalkalıyoruz. Day. Çalkala çalkala. Bunu her dediğimde bazen kızanlar oluyor. Niye çalkala diyorsun? Ama çalkala çalkala. Ya bu kız dans etmeyi çok seviyor. Arkadaşlar arabada hele şarkı çalmasın, Allah'ım ortalığı yıkıyor. Yani başta bir duruyor. Bir zaman sonra canı sıkılıyor ve şarkı istiyor. Şarkı açıyor babası hep. Cık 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 cık, çok fena. Hadi annem öbür taraftan git, oyuncak al. He? Bak. Bak. Nereye attım ben onu? Gidip alacaksın mı? Ha, al bakalım. Allah'ım ya, sen büyüdün de abana. Öbür tarafa geç anne. Hadi Mihra, öbür tarafa annem. Bu arada akşam yemeği yapmadım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün arkadaşımla buluşmuştuk. Çok güzel dolmalar yapmıştı. Bayağı da vardı. Ondan yiyeceğiz. Değil mi? Hadi. Şimdi aha. Oturuyor. Geç öbür tarafa geç. Nereye geçeceksin? Nereye gidiyorsun? Halıların hepsi yıkanmadı arkadaşlar. Biliyorsunuz evde detaylı bir temizlik yapıldı. Aha, gidiyor benimki. Mutfağa mı gidiyorsun? Ne yapacaksın? Mutfakta yemek mi pişireceksin anneye? Kafa emeklemesi mi yapacaksın? Mihra! Tam zamanında çekmişim. Özlüyorlar senin kafa emeklemeni. Artık normal emeklediğin için. Gel. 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 Evet. Hareketlere bakın, hareketleri. Biz arka düğündayız. Burada klinik kafe var. Oranın kahveleri çok güzel. Oradan kahve aldım. Oğluşumla oyun alanına gidiyoruz şimdi. Eymen Bura, nereye gidiyoruz babacığım? Park. Bak balonlar. Hadi gel bakalım. Çevir. Eymen Bura ablalarıyla beraber oynuyor. Ben de böyle dışarıda oturuyorum şu anda. Normalde 3,5 yaş altı olunca ailelerle beraber girmek gerekiyor ama Eymen Bura bayağı bir alıştı buraya. Bakalım. Ablaları tuttu elinden, kaykaya götürüyorlar. Beraber kayacaklar bakalım. Geliyor. Hoppa! Hop! Eymen Bura, hadi babacığım. Hoppa! Evet, oyun alanından çıktı Eymen Bura. Şimdi geldi, buna binmek istedi. Kartı da veriyorum, kendisi okutuyor ya. Tamam, bu bitsin önce babacığım. Düt. Şimdi buna mı biniyoruz babacığım? Hop. Hadi bir daha bin bakalım. Gel.
Çıkar ayağını oraya. At bakalım içine. Hadi bakalım sür. Hani bunun kartı nerede? Nereye okutuluyor kart babacığım? Nereye okutuluyor? Neredeymiş kart okuyucu? Aa, burada mıymış bak. Bak. Al kartı okut bakalım. Al babacığım. Hadi okut kartı. Okut. Aferin, ver bana. Hoppa. Düğmeye de bas. Düt düt yap, düt düt. Biz de yemeğe geldik oğluşumla. Hemen buram mama. Peki abla mama de. Abi mama de. Bak orada abi de var bak. Ketçap alabilir miyiz? Şiş House'a geldik. Bunlar ikramlarımız. Yayık ayranımız. Eymen Buğra'nın bayıldığı. Eymen Buğra. Ayran. Tamam dur. Tamam. Çıkar pipeti. Heh. Yemek gelsin sonra. Efendim? Oraya mı koyayım? Ama yemek gelsin sonra, tamam mı? Oy seni yaradan Allah'ım. Kurban olayım. Ne istedin babacığım? Ne o? Ayran. Ya senin konuşmanı yerim ben ya, yerim. Yayık ayran, yayık. Bakalım yemeğimiz de bir gelsin, beraber içelim, tamam canım benim. Prensesim duş aldı, akşam yemeğini yedi. Birazcık da böyle bebek arabasını sürmek istedi. Şu kısma yetişmiyor diye ön kısmı tutturuyorum ona. Sen yürüyor mu? Bak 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 bak, yürüyüşe bakın, yürüyüşe. Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada kapatıyoruz. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Mihra bay bay yapacaksın mı? Bay bay yap. Bak bay bay. Bay bay. Bay bay yapıyor.